Тысячи женщин подвергаются насилию в иракских тюрьмах. Организация Human Rights Watch опубликовала отчёт о том, что тысячи женщин незаконно находятся в местах лишения свободы и подвергаются пыткам. Согласно докладу, заключённых женщин били по ногам, по лицу, подвергали пыткам электрическим током и насиловали. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ВорхӀ шо хан ю вайн нохчийн зударий, бераш Иракера набахтешкахь чохь бохкуш болу а, тӀаккха курдаши набахтеш чохь бохкуш болу а. Царех дистал дагадеана, дӀаерзош ду хӀара къамел. ТӀаккха и зударий цига кхачар бахьана хӀун ду? Цу хенахь шайн цӀийнан дайшна муьтӀахь а хилла, примерно цхьа 10 шо хьалха, иштта цу махкашкахь нисбелла уьш, шайн цӀийнан дайшна муьтӀахь а хилла, дӀабахана бу цигахь болу дукхах болу зударий. ТӀаккха цхьаболу, хӀинца цигахь чохь бохкуш болу зударий, дӀабоьлхучу хенахь, масала, церан цу хенахь 10, 12, 13 шо хиллехь а, цул тӀаьхьа вайна ма хаьара, 10 шо примерно хан яьлла, цу хенахь 12 шо хилларг, хӀинца, масала, 22 шо долуш хир ду. Цхьаберш царех, по законам России эр ду-кх вай, несовершеннолетний болуш дӀабахана бу. Тахана а цигахь чохь бохкуш бу уьш. ТӀаккха цигахь чохь бохкуш болу уже ворхӀ шо хан ю. ТӀаккха дукхах болу цигахь долу и зударий, цигахь болу и зударий, и бераш, и условияш вон хилар бахьана долуш, цомгуш бу царех дукхах берш. ТӀаккха цхьадолу бераш, хӀокху Россин Ӏедалс цаьргара принять дина, цӀа далийна цӀахь ду. Амма и бераш цӀа далийна, церан наной цигахь тюрьмаш чохь бисина, бераш цӀа далийна. ТӀаккха и наной шайн берашна сагатдеш бу, тӀаккха и бераш шайн наношна сагатдеш бу. ТӀаккха хӀокху шаршкахь и иракский Ӏедал дуй, уьш хӀокху Россин Ӏедале дехарш деш бу, шайн гражданаш дӀабигахьара аша. Аша уьш тӀелеттачхьана, шаьш шуна уьш дӀало бохуш. ТӀаккха хӀокху Россияс уьш тӀе ца лацар бахьана долуш, иштта чохь бахкош бу уьш. ТӀаккха цигахь чохь бохкуш болу и зударий наггахь вайца зӀене бовлар нисло церан. Шайн, видимо, цхьа телефон хӀума кариъча. Бот обратной связи де, связи бовлий, Дела, шайна гӀо далур дацара шуьга, шаьш кхузара арадахалур дацара шуьга бохуш, шайна кхин стенга ала деза а ца хаьа олий, иштта зӀене бовлар нисло вайга наггахь. Валлахи, иза, масала, сан карахь а делахьара, со санна болу бусалбачех карахь а делахьара, тхайгахь дерг шаддерг дӀаделла, тхай карахь мел дерг дина, и зударий оха арабохур бара, муьлхха волу бусалба саго бохур бара, бусалба нах сагатдеш волчо. Амма вайгахь, тхойгахь и пачхьалкх яц уьш арабаха. Тхойгахь цхьа латта делахь, цхьа пачхьалкх хилахьара, оха уьш тӀе а лоцур бара, уьш ара а бохур бара. Амма тахана и аьттонаш вайгахь доцуш ду. ТӀаккха вай цӀахь цхьа Ӏедал ду бохуш, шаьш мехкан дай ду, шаьш Ӏедал ду бохуш цхьа нах бу-кх, Кадыров Рамзан ву, Делимханов Адам, тӀаккха кхидӀа берш. ТӀаккха цхьана эфирехь Делимханов Адам вилгӀар-кх, шаьш синош дӀалур ма ду, цхьа нохчи зуда ца ялгӀийта аьлла. Чтоб одна чеченская женщина не стала на колени, мы готовы умереть, так что не волнуйтесь, да, мула. Мы всё сделаем, чтобы наши женщины не становились на колени. Ни одна женщина Кавказа, дагестанки, ни ингуши, ни одна женщина Кавказа и России не будут плакать. ТӀаккха иштта къамел вайн сих-сиха хеза-кх, иштта къоман шаьш сагатдеш бу, шаьш мехкан дай ду, шаьш хӀара къам лардеш ду, нохчи зударшна шаьш сагатдеш бу бохуш, иштта сих-сиха и къамелаш хеза-кх вайна. ТӀаккха нагахь санна шу баккъала нохчи зударшна шу сагатдеш делахь, шуна сагатдан меттиг бу шуна. Мел кӀезиг а масийтта бӀе зуда ю шуна, йоьлхуш, йоьлхуш йолу ворхӀ шо хан ю шуна. ТӀаккха тахана а боьлхуш Ӏаш бу шуна. Шайн берашна сагатдеш боьлхуш бу шуна. И халонгахь шаьш хилар бахьана долуш боьлхуш бу шуна. ТӀаккха церан бераш ду шуна доьлхуш. шайн наной шагӀдеха цӀа далийна долу. ТӀаккха цаьрца чохь дохкуш долу бераш ду шуна доьлхуш. ТӀаккха шу нохчийн зударшна сагатдеш делахь а, шу берашна, нохчийн берашна сагатдеш делахь а, хӀинца шуна и гайта меттиг баьлла, шу мел сагатдеш ду. И меттиг баьлла-м дикка хан а яра шуна, и ца хууш а хир дацара шу. Амма шуна кхин цкъа дагадоуьйтур ду-кх вай и нах хилар. ТӀаккха хӀинца шуьга кхайкхам бу, Нохчийчохь шаьш Ӏедал ду, мехкан дай бу бохучаьрга, шуьга бу кхайкхам. И шайн кумир Путинга али, хьаьнга ала де, шайна дика хуур ду шуна, Ӏедалехь болх беш хилча. Цаьрга дехар дай а, шаьш мел сагатдеш ду и гайтар. Нохчийн къоман гайтийша цу зударшна, цу нохчийн зударшна шаьш мел сагатдеш ду. ТӀаккха тхуна а, нохчийн къомана а гур ду-кх, иншаллахӀ, аша дина долу къамел дуй, иза эрна ца хилий. Эфиршкахь-м тхуна гина шу доьлхуш, нохчийн зударшна шаьш сагатдеш ду бохуш. Амма на деле эр ду-кх, пока гина дац, амма хӀинца гаре сатуьйсуш ду-кх, хӀинца до конца дог диллина дац тхо. Эти дети и женщины живут в условиях, которые можно описать только как ужасные, нечеловеческие. И нас беспокоит, что, согласно международному праву, условия в этих лагерях скоро можно будет приравнять к пыткам и бесчеловечному и унижающему достоинство обращению. Там удерживают людей без какого-либо судебного разбирательства. Это длится бесконечно, без перспективы выйти на свободу. ТӀаккха иштта курдаш буй, суна цхьа Курдистан олу цу меттигах хууш ца суна. Цигахь бу шуна иштта нохчий, нохчий боцурш, суьйли, зударий, граждане России. ТӀаккха цигахь халонгахь бохкуш бу. Шийла йолчайна, йогӀу йолчайна, палаткаш чохь бахкош бу уьш. Эцу кертара ара а ца бовлуьйтуш. Шийла хилчий, йогӀу хилчий, эцу палаткаш чохь выживать дан дезаш. ТӀаккха иштта уьш халонгахь хилар бахьана долуша, шийла йолчайна чохь шийла хилар бахьана долуша, йогӀу йолчайна чохь йогӀу хилар бахьана долуша, и цамгарш йолуша, цигахь бу шуна шорта зударий бу, шорта бераш ду. ТӀаккха цига шаьш зӀене муха довла деза, шуна шайна дика хуур ду. Ӏедал ма дуй шу, шайн на официальном уровне цу Иракера Ӏедалца, цу курчча Ӏедалца зӀене а довлий, шаьш мел сагатдеш ду, гайтийша дика дуй. ТӀаккха тхо хьоьжуш Ӏаш ду шуна. Аша мел сагатдо, тхо хьовсуш хир ду, иншаллахӀ. Цу тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.